tuk in hi pathian ni tuk ani hei ai non veng junction improvement peng ro museum na chu tho mek ani tukina hian hei kong din mun te karon update zoi zoi ange nimin ai ma kan hei le hi min le to san kho in ro ai su de char cher cher reng maya hei kong pui po nimin ai ma khan adiak dan hi anal dan te pon yang chu ana so zo kin langa hei han thirila voin hi presbyterian in naupang in khom pui senior junior department de primary department thleng don nge hei kong pui din mun heti hi ni hemo chena harsat na boy na po thleng thei ani han veiwa kha hankal tan pon ke pon kal hei thei to manglova chu veng chung mi pui te kan sia tira lir theia kan chuang ani po in film khur dewa kan tlan ngai ni hei lir thei chu ti han kal de maya chu po por hui ani mai pian hei nuang hian biak khop maya ano pong Sunday school in khom pui tur te po in kan hriat tlan tur ani mela hi khotlang mi pui te po in kong din mun he ti hi ni two wheeler phei chuan chuk zong phei chuan tuna phei chuan akal ngam mang to lo ni adiak em maya na la chuk zong phei chuan phim khur taka ke kak ke pani da chok chung two wheeler po kan khal angai ni he ta biak in kot lai ero chu tlemin anal tuk lova biak in kot lai te chuan hei adal dana je oma helai chho peng four brothers purem lian ate dor kot phei chu hei helai po hi motor han hun don po pan po har sa deuh dor ani chuwang chuan hei voin hi in khom pui ani angin parking tur chom the tur anga ila maro chu traffic lir thei tan chuan a boi thak deuh dor ani ti kan na han tilang zoi zoi ani voin hi pathian ni som le pali September sang le som ni panga ani chuwangin in khom kal tur te po nia film khur taka kal angai dor ani chu in khom pui in khom tur te le in khom sim ve vak tan te pon yang kan set nan kong din mun kanon tar lang kanon tilang ani chu mai thil poi mo takane tu na kan sei kha helai kong pui peng thuam peng ro pui kan ti peng pali ngot mai kong pui pali ngot in fin khom na ani mi pel lo hi chuan alu thei lo vai non veng hi chuwangin helai kong pui hi adin mun kan thiata vewa ka chuak tur te point kan no hriat tan kan han tilang zoi zoi ani pathian ni man no vek ule